Lĕ kiăng tui tui yơh. Pơ ih kiăng tui Yuan miền Nam, lĕ kiăng tui tui. Pơ ih khut khăt mơi kiăng. Mơi dŏ hơjăn mơi. Ƀun mă ai mơi, rin mă ai mơi, samơ̆ kiăng gih djru ba ƀing mơi. Rup mơdơ̆ng ƀing mơi dơ̆ng. Tui anŭn nô. Hmâo lĕ tơlơi mĭn mơi wơ̆t lĕ. Anŭn kui kơ quốc tế ka ƀu iâu nao phat kơđi hrŏm Yuan. Anai ta dŏ čang. Mơi čih rup abih lĕ, kiăng kơ dua ayŏng thâo. Yua dah Yuan anai. Hiư̆m arăng tơña ta. Cao Nguyên anai, ƀu djơ̆ lŏn ih, lŏn mơi. Đó. Ta thâo lĕ, ƀu djơ̆ biă mơi nô. Samơ̆ thực tế, Yuan, ƀu djơ̆ lŏn Cao Nguyên ôh, Yuan nô anai. Lŏn ană čư̆ siăng ta mơ̆ng đưm dơ̆ng ơi adai hrih lik, pĭt lŏn. Ta dŏ pơ anŭn laih. Ta jing pơ anŭn laih. Ñu lĕ mơ̆ng miền Bắc tơ ñu. Dŏ pơ anŭn, sông Hồng Hà tơ ñu. Pơ čar mă hĭ čar Thái kơ, čar mơ̆ng Mèo kơ, vân vân vân. Laih trŭn mơ̆ anai lun hĭ anŏ ta dơ̆ng lĕ. Mă čar dơ̆ng lĕ čar ñu mơ̆n. Anŭn ƀing hưp ham. Ơi Adai ƀuh mơ̆n. Ơi Adai thâo mơ̆n. Ơi Adai ƀuh tơlơi blŏng ñu. Tơlơi hăk ñu. Ơi Adai ƀuh. Yuan kơ lĕ lăm ăt tơ găp ăt. Ih ngă ƀu kơ arăng kơ dih, mă lĕ bưp yơh. Tơlơi ƀu kơ. Tơlơi ih lĕ anai djơ̆ lĕ. Kah ih pơthâo pơ ƀing mơi. Kơ ƀing mơi, kơ ƀing ta pơ anai. Kiăng kơ ƀing ta mŭt hrŏm sa. Samơ̆ tơdah anai iâu phat kơđi. Ta nao ră anai, ta nao pơhmư̆ pơ arăng kiăng arăng gum djru phat brơi kơ đa. Anŭn. Iâu ta nao ƀuñ ƀĕ ơ, kơ nao dŏ đi, nao đi Washington DC, ta hmâo lŏn čar laih. Mơ̆ dŏ. Kâo hmư̆ anai lĕ, quốc tế anai lĕ ñu, kiăng kơ ñu Yuan lĕ, mơnuih sa lĕ anai lĕ. Ñu kiăng hiư̆m pă lĕ mơ̆ng tơña anai. Djơ̆ mơ̆n ñu mơnuih pô lŏn mơ̆n arăng dŏ juĕ ñu anai. Tơdah Yuan lĕ ñu jing mơnuih pô lŏn, Yuan ñu ƀu hmâo lŏn ta. Anai. Anŭn ta truh pơ anŭn anih anŭn phat kơđi. Jing anai. Anai lĕ kiăng Yuan yap ta jing mơnuih pô lŏn anai. Ñu lĕ ta dơ̆ng tui Prăng dơ̆ng. Tui Mi, ƀu djơ̆ phun Prăng, tui Mi, hrup lĕ phun Prăng tui ta. Rai pơ lŏn ia ta. Phun Mi rai pơ lŏn ia ta. Yuan anŭn ia anai, Yuan dŏ Mi anai ñu dŏ pơčah. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ñu anŭn khai ta jing mơnuih pô lŏn. Yua kơ lĕ, ih lĕ 5 năm nung djuai. Prăng ñu ƀu kiăng ôh lĕ ta 5 năm, 5 năm nung djuai. Yua kơ lĕ Prăng ñu yap ta jing sa nung djuai đôč ñu yap ta. Yua kơ lĕ ñu iâu ta mơ̆ng tơña jing sa anŭn, sa nung djuai prŏng anŭn. Ih hmâo sa nung djuai prŏng ngă, ih thâo mă bruă. Lŏn čar, ih thâo mă bruă, ană plơi pla. Tơdah ih ngă 5 năm nung djuai anŭn jing, ih pơkah jing. Prăng yap ta mơ̆ng tơña đôč, yap iâu ta. Khŏm iâu tui Prăng yơh. Iâu mơ̆ng tơña, mơ̆ng tơña yơh. Ta lĕ nung djuai Kơho, nung djuai Đê, nung djuai Jrai, nung djuai Jrai ta pơkah. Yap ta. Đê ta mĭn mơ̆ng tơña, Jrai ta mĭn mơ̆ng tơña. Pơnah ta mơ̆ng tơña. Ngă mơ̆ng anai pơnah. Ră anai tui anai, yua lĕ ŏng lĕ anŭn. Kâo ƀu hmâo anŏ wĕ kang lơi. Samơ̆ tui anai. Tui anai. Tơdah ta ƀu hmâo ôh ngă, ră anai ră lĕ, djơ̆ rơma djuai ana, arăng čang pơƀut. Abih bang ñu mŭt tha sa đôč. Djuai ana prŏng. Kon Tum, Bahnar. Ñu mơ̆ng pơ anai Sêdang, Rơngâo, Jeh. Ñu sĕ kă prê wĭ pô, puh ană ƀôn sang wĭt tơ sa. Samơ̆ anăn ta ră anai, ƀu djơ̆ mơ̆ng tơña dơ̆ng tah. Mơ̆ng tơña lĕ ană čư̆. Prăng gơ̆ pơanăn ƀơ̆ng ta. Samơ̆ anăn ta biă mă lĕ Đêga. Anŭn ră anai hĭn. Mơi čih pơ anai Council Indigenous Council Đêga Indigenous People Nation. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơña dơ̆ng tah, lĕ čih lĕ. Kơnơ̆ng đe, nói đến Đêga là bao quát hết. Kơ tổ chức rơma djuai ana lĕ kiăng. Kơtông hrơi abih bang mŭt tha sa. Tui anŭn ñu. Ƀu kiăng čah čơlap ôh. Ƀu djơ̆ lĕ kah ană pha djuai anŭn, Đêga ră anai. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tơña. Ană Đêga. Anŭn tơlơi adoh anŭn, tơlơi adoh sem gru mơ̆ čih lĕ. Mơnuih ƀôn sang Đêga pơbĕ tơdăm hăng ană. gia đình dong. Čih abih laih. Yua hơget? Đêga, ƀu djơ̆ ană čư̆ čhiăng. Ƀing Mi ñu ñĕt mă kơ ta. Ñu lĕ Prăng lĕ kơ ih. Mơ̆ng tơña, mơ̆ng tơña, ih dŏ djă pioh mơ̆ hă? Djơ̆ ih ƀôn lan kơ, ơi yă kơ mơ̆ng anăn hă? Đấy. Anŭn plih abih laih. Đêga. Anăk Đêga. Čar Đêga. Anŭn ih lĕ anŭn, ñu ƀing Mi nao lăng, ƀing Prăng nao lăng, quốc tế nao lăng kiăng kơ Yuan chấp nhận ta jing chủ đất. Hră arăng čih laih, Yuan ñu ký laih, hơmâo ñu ƀu kiăng chấp nhận. Ñu tơgŏ là Declaration of Indigenous People. Declaration, United Nations Declaration of Indigenous People. Mơ̆ laih. Ñu ký laih. Sa ñu pơlăm ta. Ñu lĕ ƀu hmâo. Đấy. Đấy, mơ̆ ñu ký. Arăng tui duah yua hơget ih ƀu chấp nhận. Anŭn quốc tế tui duah ñu. Yua hơget ih ƀu chấp nhận, ih ký laih. Anŭn arăng kiăng duah khŏm hmâo, khŏm ñu chấp nhận. Ta jing khua lŏn. Đấy. Tui anŭn ƀu djơ̆ lĕ lui apui ôh, Yuan ñĕt, ñu plĕč lĕ. Ta thâo lĕ kơ ñu. Samơ̆ anŭn anai chính ƀing quốc tế kơ anŭn, chính United Nations Declaration of Indigenous People. Ăt ñu hơngah tui mơ̆. Ñu ký laih, mă ñu hơngah wĭt tui mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Ñu yua kơ mơ̆ anŏ dŏ. Anŭn ñu pơlơ̆p ta, ñu pơlăm ta, ñu pơlơ̆p ta. Yua kơ tơlơi anŭn, samơ̆ ră anai hĭn, hră mơar arăng djă anai, anai, rai kơ pŏk rai, ih laih. Rai lĕ mơ̆ vi khuẩn. Anai ƀing ta ƀă anai, hiư̆m pă, huĭ ta ƀă kơ độc lập, huĭ ta ƀă nhân quyền anai. Kơ human rights ta ƀă anai. Ta hmâo kơđi čar. Tơdah ƀing khul rơma djuai ana djă bruă kơđi čar. Laih anŭn một số ƀing ta lĕ về nhân quyền. Ñu hmâo chủ tịch nhân quyền mơ̆n. Anai ơi, pap ñu, čô pah pah biă. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai, ta nao, ta hơdră, ta rơbat anai, ñu yap anai, tơ trĭ hăng pơtah ta nao ly khai anai. Anai lĕ ly khai. Ta rơbat, ta tơ mă bruă anai, ta nao tơ trĭ hăng pơdah ly khai anai, anŭn nă. Ta anai ñu ơi thâo mơ̆n, Yuan hiăp tơ trĭ, pô tơ trĭ ñu pha mơ̆ ly khai ñu pha mơ̆. Tơ trĭ. Human rights, Yuan lĕ nhân quyền ñu. Tơ trĭ lĕ tơ anai. Nhân quyền anai ta ƀă anai anŭn. Arăng mă nhân quyền anai lĕ čĕ đòi. Đòi ñu ngă ƀu djơ̆. Anŭn arăng yua nhân quyền. Nhân quyền anai dưi lĕ tơlơi soh kơ ngă ƀu djơ̆. Arăng anai djŏp ƀu arăng ngă anŭn. Lah. Dŏ kơ Thái arăng mă lah. Quyền. Quyền. Nhân quyền găng. Ih ngă anŭn ƀu djơ̆, tơ quyền pơhiăp anŭn lĕ, ñu pơhiăp pơ tơlơi sĭt, tơlơi tơpă. Ih mă ñu, ih čang ba wĭt ñu krư̆, ih dah, ih quyền ñu hmâo tơlơi soh lĕ, đang lĕ ih quyền, arăng krư̆ ñu Việt Nam anai 10 thŭn. Anŭn yơh, jing hĭ ñu đuaĭ. Anŭn ñu truh Thái, ih mă bruă anŭn. Anŭn Yuan tui duah tơ mơ̆, đĕ tơ tlôn mơ̆, brơi Thái ñu mă hĭ quyền đuaĭ, lĕ kiăng ba wĭt pơ Việt Nam. Nhân quyền. Ñu lĕ khă mơtam. Ai. Anŭn ñu tơlơi jŭ sat arăng ngă, tơlơi arăng ngă gơ̆t, nhân quyền, có quyền. Ñu hiăp quốc tế. Čơnai arăng ngă ană ƀôn sang anai, čơnai arăng ngă ană ƀôn sang. Nhân quyền, hră mơar ta hmâo, brơi abih laih kơ ƀing ñu. Yua mơ̆ hmâo. Hơdrôm hră ñu čih, ñu pô mơtam nhân quyền čih. Anŭn kơ gọi là Human Rights Watch. Hơdrôm hră dơ̆ng anai ƀă, ƀă lăng tui, ñu lĕ brơi kơ ta. Ta ƀu čang lăng ta, ta ƀuh ta. Lăng lĕ ruă kŏ mơ̆n lăng. Samơ̆ kiăng kơ ñu nao pơtlaih ta ƀu ƀĕ kơ dưi pơtlaih mơ̆n sa ñu kiăng. Ñu pơhmư̆ brơi quốc tế dih. Quốc tế dih dưi mơkra tui anai. Arăng iâu wơ̆t ñu mơ̆n. Đấy. Nhân quyền nao mơ̆n. Anŭn kơ ta thâo ƀuh. Anai ngă găl mơ̆. Soh hă. Anŭn, nhân quyền lĕ. Ƀing ñu anai ngă soh. Đấy. Anŭn lĕ, anŭn Thuan ah, tui tơlơi thâo kâo hă. Tơlơi thâo ñu kơ kâo ƀu dưi thâo tah. Samơ̆ kâo ƀuh tui anŭn yơh. Ta mơ̆ hmâo lĕ ngă tui hăng ta kiăng ƀu ƀĕ. Samơ̆ ta kiăng pơmă khŏm kơ tơ trĭ. Có nghĩa là ăt dŏ jơ̆ quyền arăng mơ̆ tự trị. Tơl ta kiăng kơ lŏn ia ta pô độc lập. Tui anŭn, čô kiăng ih thâo pơblang anŭn kơ, tui ta anai tự trị anŭn, ăt dŏ jơ̆ quyền ta mơ̆n ta kiăng mơ̆n anŭn, ta ly khai ta kiăng kual hơjăn yơh anŭn yơh. Ly khai. Ƀu kiăng tơm gih, ƀu kiăng gru kơ kơnuk kơna gih. Ai. Ih dah, lŏ gih, ƀing gih ƀlŏr lĕ mơi. Lĕ gih lĕ mơ̆ blah anai mơi brơi kĕ krê mă ih pô. Dŏng mơ̆ng Hồ Chí Minh. Kâo ƀuh, kâo ƀuh mơ̆ng ta ñu ră ruai mơ̆n. Ih ƀuh ta nhân quyền lĕ. Tơdah ană čư̆ čar ƀing ta kiăng sang Ơi Adai, cộng sản ñu kơna brơi sang Ơi Adai. Tơdah ta kiăng sang hră, đảng cộng sản ñu kơna brơi sang hră. Tơdah ta kiăng glan, đảng cộng sản ñu kơna brơi glan. Mă tơlơi tui ta ƀu hmâo ôh, jing dŏ ta gŭ tơlơi tui arăng đôč. Ta ƀuh lĕ, ta ƀu kiăng ƀuh tơlơi nhân quyền mơ̆n ta, ta ƀuh lĕ ƀuh độc lập mơ̆n yơh. Ta mă tŭ tơlơi tui ta mơ̆ng anŭn, ƀa đai đưm đĭ ñu brơi lĕ ta. Độc lập lĕ, ñu brơi lĕ ta. Mơ̆ng Prăng đưm đĭ. Dua tơlơi glan mơ̆ng tơngia anai. Anŭn lah. Mơi hluh abih lĕ anŭn ih lĕ, mơi thâo hluh abih lĕ. Samơ̆ tơ anai anŭn, kâo lĕ brơi gih thâo, brơi gih ƀuh sĭt thâo, tui tơlơi thâo kâo pha anai hă. Kâo ƀuh tơ anai anŭn. Anŭn ih lĕ anŭn. Ih lĕ ƀu kiăng tơki ôh nhân quyền. Ta soh lĕ. Hmâo pô hlơi kiăng brơi kơ ta. Ta kiăng ñu ngă pơlĕn kơ ta. Ñu ngă lĕ lĕn anai. Sĕp ñu ngă lĕn kơ ta, ñu ngă lĕn kơ Yuan ñu. Anŭn nhân quyền, ƀu dŏ anŭn ƀu găl ôh, nhân quyền tui báo hăng quốc tế. Yua ƀu hmâo nhân quyền nhúng tay vô, ta ƀu dŏ ôh. Ñu kiăng ñu ngă. Anai ah. Yua ƀu hmâo plat ngăn nhân quyền, ƀu nhân viên, nhân quyền ƀu anŭn. Ñu či ngă ñu huĭ. Ñu huĭ kơ nhân quyền tố ñu tơ trên quốc tế. Cho nên nhân quyền là quan trọng nhất. Ñu dưi kiăng ta. Gĭt ñu arăng ngă ñu ƀuh abih. Ƀu djơ̆ jŏng tơngan ƀing ñu, ñu ƀu biă ôh. Jŏng tơngan ƀing ñu. Ñu gŏp čar Yuan tăm. Yua arăng ngă tơlơi đet tơlơi prŏng. Ngă lĕ dơ, anŭn mơ̆n Thuan ah, čô Thuan ah. Anŭn ta brơi tơki nhân quyền yơh, ngă tơgŏ lĕ, boh mơñet kiăng lăng yua tơlơi soh, tơlơi sat, tơlơi djơ̆, tơlơi jal, ñu ngă. Kiăng ngă soh nhân quyền ƀă. Anai mơi mơ̆ trŭm hră nhân quyền, ñu čih abih gơ̆p anŭn arăng ngă kơ ta. Trŭm hră đơi anai ƀơi. Ñu čih. Gơ̆ lĕ human rights. Ñu čih. Djơ̆ yơh, dah anŭn hiam yơh, bơni ih lu kơ tơlơi čô kiăng tơña ƀiă dơ̆ng. Pơ ñu yap kơ đảng Cộng hòa hă đảng Dân chủ anai hiư̆m pă lĕ, tui ih tlaih čun brơi čô ih thâo lăng. Ƀing ayŏng adơi thâo lăng. Pơ čar Mi anai hă? Wơ̆t pơ čar Mi, wơ̆t thế giới hă anai lĕ ñu yua Cộng hòa với Dân chủ anai, quyền ƀơi hmâo quyền lợi kơ ană ƀôn sang. Anai ƀing ta suai lu mơ̆n. Dân chủ, dah đảng, đảng Dân chủ, tức là cái, tơm čô mơnuih hluai tui gah đảng Dân chủ. Hluai mơnuih hluai tui đảng Cộng hòa. Tức là Dân chủ hay Cộng hòa cũng là sa boh kơnuk kơna mơ̆n. Đấy. Samơ̆ sĕ si Yuan đưm hlâo ñu lĕ đảng Cộng sản. Pơ gah Thiệu lĕ đảng Cộng hòa. Anŭn lah. Anŭn jing ƀing ñu mă bruă kơ kơnuk kơna sa soi. Yua lĕ, anŭn samơ̆ cộng sản anŭn lĕ, ngă đảng ñu sĕ si pơtao pơtŭng tăm. Ngă tui hluai đảng. Ñu ƀu kơ mư̆ mơnuih ƀôn sang. Anŭn čar Mi anŭn lĕ, ñu mư̆ ƀôn sang. Đảng Dân chủ, dân làm chủ. Anŭn ñu lĕ đảng dân làm chủ. Pơ Cộng hòa lĕ, đảng Cộng hòa, đảng pơkơnar. Pơkơnar. Ih thâo pơkơnar hă? Ƀu mŭt glông bê ôh. Ai. Cộng hòa, hòa hợp, hòa giải, djŏp mơta bruă. Đấy, gọi là cộng hòa. Dân chủ, dân làm chủ. Đấy, ñu mă đảng ñu anŭn. Pơ anai đảng Cộng hòa lĕ, Cộng hòa tức là djŏp mơta hơdră bruă, phải hòa giải, đồng đều, không có hơn, không có kém. Ok. Čô ih hluh lĕ tơ ih lĕ anŭn yơh. Bơni ih lu, ayŏng adơi ta kiăng tơña ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi ta ƀuh anai. Tui cộng sản hă anai ñu huĭ pơmă kơ đảng Cộng hòa đĭ. Pơ tơdah đảng Dân chủ ñu hŏk, pơ đảng Cộng hòa đĭ, yua hơget ñu huĭ tui anŭn. Tui ih ƀuh. Lĕ. Tui anai. Hai, kâo lĕ ƀing gih thâo hă. Cộng hòa ñu lĕ tui si kâo ƀuh, sui laih hă, kâo ruai laih hă. Trump ñu lĕ tui anai, tơdah kâo đĭ, kâo ƀăn kra brơi lŏn ia ñu hlâo. Anŭn kah kâo brơi wĭt abih ñu pơ lŏn ia ñu pô. Hơn nữa, tơdah Trump đĭ, Nga Xô huĭ mơ̆n. Tơdah Trump đĭ, Trung Quốc huĭ mơ̆n. Anai ñu lĕ kâo brơi lăng laih anai tin tức anai. Yua dah Trung Quốc ñu djru Nga Xô, anŭn ră anai Mi thẳng tay mơtam sẽ hăk hmal ñu bằng kinh tế. Tơdah ngă kơtang. Laih dơ̆ng ñu čang lun anai Thái, Đài Loan. Mi ñu dŏ tơl anŭn laih. Ñu dŏ tơl anŭn laih. Kơ Đài Loan lah. Yua kơ tơlơi anŭn yơh, tơdah Trung Quốc ngă, Đài Loan, ti Mi ñu yôn tăm. Samơ̆ đảng Dân Chủ lĕ yua hơget ƀing Yuan ñu khăp đảng Dân Chủ. Tơdah anŭn Trung Quốc khăp kơ đảng Dân Chủ. Yua dah Joe Biden anai nao lĕ pơ dih. Ră anai ñu mă tơngan hăng Trung Quốc sui laih. Ană bă ñu mă bruă tŏm Trung Quốc sui laih. Anŭn ñu ƀing đảng Dân Chủ anai nă, ñu kiăng kơ ƀing ñu ƀơ̆ng, đah mơ̆ Trung Quốc lăi ƀing ñu. Anŭn jing. Anŭn ră anai hin pơ anai, anŭn lĕ, đảng Dân Chủ lĕ, đảng Cộng sản. Ƀing Mi lĕ pơ anai. Anŭn, Joe Biden xã hội chủ nghĩa. Arăng mă lĕ. Hă? Ană Joe Biden, ană Joe Biden. Rơmă lĕ. Rơmă kơ lĕ, rơmă kơ. Rơmă kơ lĕ, tăm ñu mŭk prăk Trung Quốc. Tham nhũng ñu mă bruă trực tiếp lĕ, anŭn arăng thắc mắc mă ñu. Anŭn ră anai đảng Dân Chủ hă đảng Cộng Hòa ta ƀu thâo ôh. Hlơi tui hluai anai ƀôn sang ñu. Tơdah lu đảng Cộng Hòa ƀơ̆ng lĕ, ta mơ̆ noh ăp yơh. Mơ̆ hơ kơnang pơ anŭn, đảng Cộng Hòa mơ̆. Mơ̆ kơnang pơ anŭn. Tui kơ čô ih ƀuh, đảng Dân Chủ lu plư ta. Tui kơ ƀuh anai lĕ mơ̆ng hlâo dih đảng Cộng Hòa sô blah. Mơ̆ng ƀu djơ̆ ñu hmâo tui yai yŏng ñu blah aja dih. Anŭn yơh ta lăng djơ̆. Anai sui laih hmâo hiăp anai yŏng ñŭp ih tơña lĕ hơget ih kiăng tơña tơ yŏng, ih ka hiăp ƀơi ih mơ̆ng anai yŏng ah. Anai. Ƀuh lĕ. Ƀu đah lĕ. Ƀu prăp prăp lah. Ih mơ̆ mă hiăp đah mơ̆? Mơ̆. Mă yơh lĕ ngă anŭn lĕ. Mă yơh, yơh, ƀu prăp prăp ƀu mơ̆ ôh ñu hiăp. Ñu kiăng kơ ƀiă lĕ yơh. Ong trô lĕ ƀiă tơ đah ñu ƀu. Ok. Mơ̆ anai, ih anai bình tĩnh. Dêh, kơ lĕ kâo pih kơ pă ta, kâo dêh, ih dêh, yua ih kâo kơ nao hrăm hră Mi lah, kơ thâo Mi lah. Anai lah. Ok, ok. Bơni lu, kơ pă ih hrăm nao. Tăt mă ih, tăt mă ih. Mă ih dêh wai lăng ƀing gih anai nao. Jadi kita hiăp blŏng dơ̆ng. Ok, ok. Sa dơ̆ng dơ̆ng. Kâo lĕ hiăp lĕ hĕm djơ̆, hĕm djơ̆. Djơ̆ ih anai kâo čang anai, kâo ƀĭt păng tao. Kơ ngă lĕ lĕ hĕ. Măng dŏ, lĕ ri ƀĭt ta dŏ dơ̆ng dah, ƀĭt ta lĕ. Anai kâo lŭk yơh. Anai dŏ, anai, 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 dŏ, anai. Kâo dŏ pơ Canada, Ontario.